Demikian nan indak punyo doso. Artinya, Rasulullah mangungkapkan di Makkah Al-Mukarramah, urang Minangkabau lansuang dijadikannyo undang-undang. Lun masuak Islam ka Minangkabau ko lai, Pak. Urang Minangkabau ko lah syariah, Bapak Ibu. Lun masuak Islam tu tahun 1111 lai, Bu. Islam Minangkabau ko resmi jo, Bu, tahun 1111, diangkuik Inyiak Syamsuddin dari Aceh. Sabalunnyo tu lah banyak ulama mambawa Islam ka Minangkabau ko, Bu. Ndak lakek doh, Bu. Urang India se bara banyak singgah di perairan kito ka Kanda, Pak Wali. Lai nyo kambang Islam lai. Baliak urang tu lah. Sadang nyo manggaleh. Yo, dari Gujarat. Ah, baliak urang tu, baliak lo Islam, abih lo Islam. Tapi, adaik diisi, limbago disusuang, jauah baturuik, ampia bajalang, baturuik guru ko, Pak, tu mako ka barokah. Dicari guru ko, Mak. Kami dari Pariaman, Bu, patang ko, Bu, kamari ambo labiah 40 oto. Rombongan Buya ambo 310 oto, Bu. Awak siko tingga ndak ado ziarah. Kami dari Pariaman baratuih oto kamari. Lai tahu di Ibu di ma makam Inyiak ko tuo? Dumah e di ma? Siang-siang nyo jauah e. Dumah e ma? Nga dumah e. "Man zaral ulama faqad zarani, man zarani faqad zarallah, man zarallah kana ma'iya fil jannah." Barang siapa yang berkunjung kepada gurunya, sama berkunjung kepadaku, kata Rasulullah. Dan barang siapa berkunjung kepadaku, sama berkunjung kepada Allah. Barang siapa yang berkunjung kepada Allah, dijamin bersamaku di dalam surga. Sayang, awak ndak tahu Tuhan tu siapa. Baa ka bakunjuang ka situ. Kecek awak Tuhan di Makkah? No. Kecek awak Tuhan di ateh langik? Tidak. Terus Tuhan di mana? "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iyonyo Tuhan bersamamu di mana saja Anda berada. Lai nampak dek Ibu tangan ambo kini ko? Manggarik apo indak? Sia manggarikan tu? Ah, tu kaji, Pak. Buliah mati tu lai, Bu. Lah bara umua Ibu kini? Ah, kan lah patuik lah mati nek tu. Lah balabiah lo 3 tahun tu, tu. Ha, tu kaji kito siko. Tu yo muah mangaji kalau murid tu. Hari jam 2 baik buat. Pikia. Urang siko yo mantap maambiak wakatu. Sudah asar tu kan waktu yang telah indah, Bu. Tenang, dingin, damai. Ancak waktu sudah asar tu. Ngaji tu duo paling hebat engko, yaitunyo sudah asar ciek, sudah subuah ciek. Sudah subuah tu dah bukan main. Patang ambo di Paingan, Bapak Ibu, di Pasisia Selatan. Kaji duo. Malam rami, Bu, panuah kalua. Sampai ka teras ka jalan tu panuah tu. Pagi ndak rami bana doh, Bu, lai sabanyak, duo kali sabanyak iko lah. Tapi mantap pagi terus sajo, Bu. Masuk kaji, Bu. Nah, kalau bulan Ramadan siko lai ado lo urang ko. Bulan Ramadan ado lo siko urang ko. Bulan puaso, bulan sumbayang gai, mangaji gai jo. Pi ambo jan nak cocok nah, basuruah kami, Bu. Ibu se nak ka kanai bangian, ambo jan ka kanai bangian ciek, Pak. Kami baratuih oto dari bawah ziarah kami, urang siko bajalan kaki sen nyo nak talok ziarah tadi. Sebagian, Bundo, bukan semuanya. Ko Pak Wali lah 5 ari lai ka rayo, nyo poso jan lo do ziarah ampak boleh. Urang lah baziarah sado Pak Wali. Ah, Pak Wali ko tingga nagari Wali siko mah. Oh, ziarah ko haram tu ko. Ah, kamai ang kini ko jo den tantang je. Ah, ko ado nan maharamkan hadis Nabi lah, ado bakecek Nyiak Wali tadi, kan dibaco dek Nyiak Wali hadis tadi tu. Ah, ko ado lo urang nan lah mulai sentimen ka nagari awak, Pak Wali. Karano nyo bingik, Pak Wali. Bajejer oto sampai ka situ, Pak Wali, 200 oto naiak kamari. Ah, bingik lo no. Bara lo masuak pitih tu. Padahal 2000 tu nyo, Pak, tukang parkir tu diagiah, kadang ndak baagiah gai doh. Kalau ambo kadang ndak muah gai, ndak ado gai baagiah, ndak baagiah dek pemuda. Hebat pemuda siko, Pak. Bara tu tongko 20, ambo agiah 50 tu nyo. Anak muah baa cek minta ungku. Tando urang siko maharagoi ulama. Kalau ndak maharagoi ulama, bangih ko ko. Bara ndak amuah, pokok 20.000 cek oto je. Ah, tu ndak maharagoi ulama tu. Kalau adiak-adiak siko ndak. Bara urang, bara oto tongko, kadang bakicuah tu. Oto ambo 20, 10 nyo, cako kan. Ah, agiah ambo puluah, padahal 10.000 ciek oto kan. Tu 100 nyo kan. Ambo agiah ambo puluah, ndak talok minta bara, ndak, lumayan lah, cako kan. Ndak mau minta deh, tando a tu, tando urang siko maharagoi ulama. Kadang dulu bingik nyo bawali. Kalau lah masuara jam jo saban nyo, Pak, bisuak caliak, Pak, bisuak. Bisuak ndak tamue doh, Pak, sampai ka laman tu. Mato aia lah tibo tu lah. Alah. Wah, iyo, suo cubadak, suo tampecong, jan bagarak ribuik lai, lu saringgiang lai. Kalau gabuang kami sadoe Padang Pariaman, ampek ribu oto. Tapi Buya kini lah, ndak muah gabuang lai suo, kalian lah gadang lah banyak jamaah kami santri, ah, baok lah lah, baok lah lah, itu. Nah, jadi kini terima kasih Pak Wali, terima kasih panitia, panitia semuanya. Kita masuk kepada tujuan intinya. Apa itu? Ramadan di ambang pintu. Qala Rasulullah, "Man fariha bi dukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan nira." Baso Galudua, eh. Galudua, galudu. Galudu. Galudua. Nyo beda, Pak Wali, ado galudua, ado galudua, ado galudu. Siko apo, Bu? Galudua. Uni galak-galak je, uni galeh uni apo? Galudua. Galuduo. Apo ni? Ah, iyo, galudua. Pokoknyo urang siko mangarati, itu nan pentingnyo. Ambo lah payah jauah-jauah dari Pariaman, dari Sungai Rumbai malam tadi mangaja acara mari. Kiro urang siko ndak ngarati, manga ambo tu. Ah, tu lah kalua pemuda aje tu. Galak-galak lua aje. Kadang-kadang pemuda nan tagak di lua tu masuak sarugo dulu, Bu. Iyo, nyo karajo manjago oto, manjago sagalo macam. Ah, inyo masuak sarugo, awak ndak. Awak lai mangaji, awak lai puaso, lah babiaik bagai, pi ati busuak. Alah. Ah, iyo, kadang-kadang impossible, Pak. Kacewa ko urang nan lah bajangguik saito tu masuak sarugo dulu. Jangguik je, iyo macam eh, cari, iyo bana lah batamu, jangguik di ateh jo jangguik di bawah, bara panjang jangguik. Lah paniang lah awak mangameh, mujua paja ko lai basirawa, ko ndak basasaua, Pak. Kacewa ko masuak sarugo, eh, dek panjang jangguik, eh. Kiro alun tantu lai. Kiro Tuhan ndak mancaliak jangguik sajo. Tuhan mancaliak ati. "Innallaha la yanzuru ila saurikum wala ila amwalikum." Allah ndak mancaliak rupamu, ndak mancaliak bantuakmu, ndak mancaliak kayomu. Allah mancaliak atimu. Hatimu isinya apa? Ko ka poso, Bu, ah, kaji awak, Bu, ah? Iyo ka poso awak lai ko? 11 ari lai, maniliak ari Salasa. Ko urang puaso ari Akaik, awak maniliak, ah, itulah kasayangan guru ka awak. Karano awak ndak tahu jo di untuang tu doh. Kasayangan guru ka awak, urang poso ari Akaik, urang poso Sinayan, urang poso lah poso, awak ari Salasa maniliak, bara sayang guru ka awak, dipiliah ne dek guru ka awak, nan paliang rancak, nan paliang sanang. Awak kadang mangarengkang lah. Basabab di urang tu, lah yakin jo guru, bilo ni lah poso ni alun, baa lambek nah, kecek urang ka awak. Alah mulai lo guru ni, kok salah ungku ko ndak? Ungku lo ni salah ni. Ah, tagak ambo sudah. Colah. Ah, jawek engkau. Lah poso urang Galudua, lah poso urang Galudua, lah poso, jamaah inyo tu alun. Baa lambek nah? Jawek, uni dek capek nah mah, mangko ambo lambek. Iyo, puaso tu wajib mancaliak bulan mandeh kanduang, kok ndak, ndak sah puaso andeh doh. Lai tadanga dek amai, kalamai. Sumu li ru'yah, wa aftiru li ru'yah. Kini disalasaian kaji, jan sampai bacakak lo beko, eh. Dijalehan. Iyo ka bajalehan ko? Woi, urang, iyo ka bajalehan? Kok ndak disabuik urang tu ndak tantu deh dah. Kalau disabuik urang tasentak, oh iyo awak mah, ceh. Lah, tidak ado siko yang salah. Kalau nan andie je bangko lambek na poso, jawab. Lah poso ni alun, baa lambek na, kecek, eh? Jawab, tu kau lah poso. Alah, baa capek na. Kan satu-satu main. Aman awak, Pak Wali? Ko mangareh juo, eh? Ah, kecek angkanyo. Ah, kito kan lai punyo laki ciek sorang piak, eh. Ah, laki kau lah kan kau iriangan, eh. Sato lo den mairiang laki kau baa. Lai ndak baa di kau baduo wak punyo laki, eh. Baik, Ibu. Ko diiriang urang laki awak, lai buliah dek awak, Bu? Ah, kecek ka paja tu. Kau iriang je lah laki kau, den laki den lai lo, eh. Kau karajoan je lah amal kau, eh. Den amal den manuruik ilmu silsilah inyiak kau tuo di kau, eh. Bantu iyo, eh. Kami khamsiyah. Sumu li ru'yah wa aftiru li ru'yah. Ini logika tu, Ibu. Kalau hadis ko ambo bahas, Bu, ndak ka takaja dek kapalo ibu doh, ibu ndak santri sadonyo doh. Kini logika, Bu. Ah, kecek Nabi, jikok ndak nampak bulan, jikok talampok bulan, bahaso Arab, eh, fa inna ghumma fa akmilu iddata salasuna Sa'ban. Fa akmilu iddata Sa'ban. Itu di sana. Pabilo talampok bulan, bilo ndak nampak bulan, talampok dek rabak, maka samparonokan puaso Sa'ban 30, jan puaso, kecek Nabi. Cubo tanyo, Bu, kalau talampok tu bulan lah ado, bulan tu apo alun? Woi urang, kalau talampok kecek Nabi, jan puaso. Talampok ditagah dek Nabi puaso. Lah ado bulan tu apo alun? Alun? Kalau alun, apo nan ka talampok? Tapi awak urang Minangkabau. Sajaleh tu Rasul, fa inna ghumma, jikok ditutupi bulan dek awan, kok ndak nampak bulan tatutuik dek awan, sering, Bu. Tiok ari ka puaso tu kini lah mulai, Pak, Ibu, ah. 10 ari liau ka maniliak, wah. Alah mulai ko, Pak, Ibu, rabak, wah, ko hujan, ah. Kini den suai, Bu. Lah bara tahun ko model tu sajo. Ah, tu dek sayang Tuhan ka awak, mah. Ah, jan puaso sakali kok nampak. Jadi, kalau talampok bulan, arti kecek Nabi tu, lah timbua na bulan, lah ado na bulan, talampok na nampak diang, jan ang puaso, cek Tuhan. Alah tu kato Rasulullah, awak mangarengkang ndak katantuan jo. Ah, dulu pado ungku. Ha, lambek na buya tu mah, den puaso den salasai, ya, lain. Ha, iko dek awak je ko, je ungku tu lah anu mah, lah takicuah je. Ungku lo takicuah je. Nah, ndak ado siko ambo mamaso awak doh, Bu. Nan puaso hari Senin silahkan, nan puaso Salasa silahkan, nan puaso Rabu silahkan. Cuma nan ambo khawatirkan, ado lo urang talampau cadiak. Nyo ndak sato me puaso lai. Ba ndak puaso ni antah, tanama-nama puaso capek-capek na, lambek-lambek na, ndak puaso sen na aman. Ba, Bu? Anda amar, berarti Ibu ndak ngarti ko. Mancaliak bulan tu bukan aruih nampak. Mancaliak bulan tu sakalinyo, Bu, di 29. Bisuak e bulan 30, ah, bulan ko dah 31 doh. Ah, jadi maniliak tu sakali. Nan urang ongok, urang elek, iyo kato cak e. Ado kawan ibu tu ongok mah, Bu. Bilo ka puaso tu, hari ujan je ka sabulan aneh, kato. Ah, tu ongok paja tau. Nyo ndak mangaji doh, Bundo. Ah, kalau mangaji, maniliak tu hanyo satu kali saja di 29. Ah, dah tu masuak 30. Ah, tu lah. Bisuaknyo ndak ado 31 bulan apa. Di mano yang salah kita? Kalau urang puaso Senin, baa tu Ngku, mungkin nyo mangikuti hisab takwim, silakan. Anyo manuruik Muhammadiyah, silakan. Nyo nan bahayo nan ndak ado jo nan dituruik, eh, Pak, tu nan payah awak deh. Jadi, alhamdulillah, di siko awak baiak kapan pun puasa, yang diangkatkan sebagaimano disabuik dek Pak Wali tadi adalah bagaimano kito meningkatkan ketakwaan kita dan keimanan kito kapado la ilaha, lagi la ilaha. Lah, salasai tu masalah maniliak, Bu. Kini masuak kito kaduo lai. Bulan Ramadan itu terkenal bana, Bu, sampai kini viral. Namonyo bulan suci Ramadan. Iyo apo indak? Bulan penuh berkah, iyo kan? Bulan penuh ampunan, iyo? Ah, maksudnya apa? Jan awak takicuah mande-mande, mamak-mamak, apa-apa. Bulan suci itu artinya bukan bulannya yang suci. Bulan itu sajo tu nyo, Bu. Yang suci itu maksudnya adalah, ini adalah peribahasa bersinonim tinggi, Bapak Ibu. Samo jo urang Minangkabau mangecek. Ah, kato urang Minangkabau, janji biaso lapuak. Binaso lapuak, janji biaso mungkie, titisan biaso lapuak. Biaso lapuak atau binaso lapuak paribahaso awak? Apo, Bu? Ah, ko ibu nan indak tahu jo peribahasa Minangkabau. Kalau titisan binaso lapuak, tu ndak pepatah namo tu, Bu. Tu lah pasti itu nyo tu kan, ado dibuek ndak pepatah itu. Urang Andian indak tahu tu nyo, titisan baujan bapaneh, tu binaso kalau lah. Ah, ndak undang-undang namo itu. Ah, ini, Bu, sinonim tinggi, Bu. Ini peribahasa ini. Lun ado baraja bahaso Indonesia, urang di Indonesia ko, Bu, urang Minangkabau sudah berperibahasa tinggi, Pak. Nan sabananyo apo nyo, Bu? Nan sabananyo titisan biasolah. Apo pesan siko, Bunda? Pesannya, hati-hati, Bunda. Kalau mau menitih, hati-hati. Ini titisan biasanya lah. Ha, mako ibu hati-hati dinyo, Bu. Paham, Bunda? Jan bangih ka ambo ndak? Ha, lai bawa piti ka surau. Iyo, ambo itu lo kalabiahan ambo, Bu. Nyo kaji ko, Ibu, kalau ndak ado diagiah sadakah ungku tu ndak barakaik dah. Sia nan paliang banyak sadakah, Pak, ado itu nan paliang banyak kaji dapek deh. Di ka surau ko sako bawa piti sadonyo, Bu. Ko indak ibu piti bando-ando, ando tu mati baa lai. Lah mati bisa sadakah, Bu? Lah mati bisa bawakaf? Lah mati bisa manolong ungku? Ah, jadi beko pulang ungku piti kamari. Ambo mutu piti 5 miliar kini, Bu. Pondok pesantren ambo mangangu je tunggal, Bu. Ah, tapi alhamdulillah, Bu. Nan mancaliak pondok tu lai mambantu patang tu tulun urang 100 juta, Bu, dari Jakarta, alhamdulillah lah. 1 juta kan dapek simin gak duo karuang tu. Bara simin sakaruang ini, Bu? 10 bara. 90, ayo tu, Bu, 70, 80. Nah, ini peribahasa. Jadi kalau kembali ke persoalan kita, apa bahasanya? Bulan suci, kalau urang ndak mangarati dah, urang ndak mangarati amai-amai, katonyo yo bulan tu nan suci lah. Nan sebenarnya apa? Yang sebenarnya sucikan dirimu, sucikan hatimu, sucikan badanmu, sucikan hartamu, sucikan otakmu, karena kamu akan melaksanakan puasa Ramadan. Ndak ado ge arati puaso tu, Bu, kalau mancaliak urang ati sakik. Baa ibu mancaliak lah mulai bangih caliak ambo ndak? Paja ko sasakali kamari awak lo diharik e. Pak Wali ko nan wali nagari nan ndak pernah mariak-ariak kami doh. Urang sasakali waden lo ngariak. Ado nan model tu pangana awak ndak? Nan niang tu je baa tu yo model tu pangana awak. Pado batambah bangih, ambo rancak dulu pulang kini. Nah, maaf dunsanak Bapak Ibu, ini gaya berdakwah zaman kini, Bapak Ibu. Lain dulu, Bu. Dulu berdakwah inyiak Ungku Saliah, Bapak Ibu, ka labuang jadi kumpuannyo. Ka labuang lai tahu, Bu? Kambia nan balubang tu cimpohong tu, ah. A namo siko tu, Bu? Tampuruang tu asiang lo tu. Samo jo dinyo. Kambia tu ditabuaknyo dek tupai. Ah, lareh ka bawah, tampuruang namo siko tu. Apo namo tu? Kalapo tu karambia tuo namo dia tu. Karambia sompong namo itu, Bu. Ah, ndak ado kambia tu, ndak ado siko yo. Awak di Bukittinggi, Pak, yo, maaf, Pak, maaf, Mama, ya, ya. Tapi walaupun ndak ado nak kambia sompong siko, kan lai tantu juo dek awaknyo lah. Ah, inyiak Ungku Saliah berdakwah model tu, Bu. Nyo ndak ado bersentuhan model ko jo awak ko dah. Diambiak karambia sompong, dikumpuannyo, lataknyo, agak curang, lagi lo inyiak ko mah. Karena karambia ndak barisi ko dikumpuannyo ko. Tapi apa pesan moralnya di situ? Sebentar lagi manusia akan mengejar yang tidak ada artinya. Iyo, matingga Ungku Saliah lah. Ado kaja urang ni, Bu. Oto mewah, rumah mewah, istri cantik, nyo rela tingga sumbayang, nyo rela tingga puaso, nyo rela tingga sadakah, nyo rela haji jo umrah ndak sato, asalkan pitih banyak. Caliak, Bu, palaminan tu baralek 40 juta ado pitih, Bu. Tapi untuak umrah 20 juta jo Muhammad Arif ndak ado pitih tu. Ambo barani mambayia awak umrah gratis, Bu. Liek ado nan ka pai umrah ndak, den bayia sado alah kini ko. Pailah. Ambo yakin, Pak, kalau sabanyak ko urang ka ambo bayia umrah, Pak, pasti ambo diagiah rasaki tu. Ko ndak juo ambo bayia. Ambo kan, awak ado nan pandai mambuek rasaki? Ado nan pandai mambuek rasaki? Oi urang, ado nan pandai mambuek rasaki? Ah, kalau ambo bao awak sadonyo, ambo bayia ongkos awak ziarah, ambo bayia ongkos awak umrah, ambo bayia makan awak sadonyo, pasti ambo dikayoan Tuhan, Pak. Ko ndak juo ambo bayia. Malulah Tuhan tu nyo. Ah, nyo Tuhan mo. Ah, tu inyiak siko, Pak. Tajadi deh tu, Bu. Awak Tuhan, bini den bagiah baduo, katonyo. Tajadi deh inyak tu, Bapak Ibu. Tahun 28 tu, Bapak Ibu. Awak ndak mandanga kaji tu tantu tu, ada. Sabanta tu je, tibo jawi soto di Malalo tu, gampo 28. Padang Panjang gampo. Aduh, iko jawinyo soto, alah peniek, asal salamaik je kampuang kami di Malalo, dari gampo 28, gampo Padang Panjang. Ayo tu, talah sinan tu aja. Nyo ka bagalek inyak tu saminggu ni tu. Tibo jawi soto. Awak lai talok dok dia tu. Sia ka magiah awak jawi? Awak sadakah 2.000 talok dok ampak mo tu. Ha, ka masuak sarugo lo rencana tu. 2.000 sadakah ka masuak sarugo, kan asiang-asiang je karajo no. Lah, Bapak Ibu yang berhormati, kita kembali kepada intinya. Apa tadi itu? Barasiahkan hati, barasiahkan diri, akan melaksanakan puaso Ramadan. Lai kito bahati, Bapak Ibu? Lai Ibu, lai wak bahati? Lai pernah sakik ati? Lai pernah bingik ati? Lai pernah jatuah ati? Lai pernah ibo ati? Lai pernah maloyo kalang? Kalah tantu jawab, jawab ciek je mah lai lah. Kalau ado nan manyabuik, nan manyabuik indak, Bu, itulah orang-orang pembohong tu, Bu. Serius, Bunda? Sadonyo, iyo lai ado awak punyo ati? Kana lo itu ni tanyo ni dah. Maloyo kalang ko ni ndak jajok mancaliak urang. Ah, kan lai banyak panyakik ati tu. Kalau inyak siko manyabuik baralo nan sapuluah kecek inyak awak siko dulu. Ma baralo nan sapuluah tu, amai-amai, kezib, kitiman, kianat, baladu, riya, samaa, hasad, takabua, lobo. Ha, kan lai ado dek waktunyo nak. Ih, ubek e sapuluah tu, mai. Yo mamai, yo apak-apak ko ndak ado nah ko dah ko. Lah ka jaleh masuak, bantuak masuak sarugo sadonyo ko. Yo amai-amai ko banyak panyakik deh ko. Tapi sayang e, sarugo talatak di bawah tapak kaki lo salah e. Kalau alang kapalang awak ndak bisa masuak sarugo doh. Nyinduak awak. Ah, sapuluah lo ubek e mai. Mano sapuluah? Sidik, tabligh, amanah, fatanah, ridho, sabah, khusyuk, tawaduk, pangasiah, nyayang. Kini testimoni langsung aja, Bu, karena waktu akan berkisar, kita akan stop jam 6 kurang 15 menit, Bapak Ibu. Kalau lah jam 6 awak stop, Bu, ndak lamak lo perasaan ayah anak awak rumah doh. Lamo na kau di surau, pai na lah samo tuangku tu, kecek. Tu lo nan ka tajadi di ko lai. Kaji lamak, dah, lah suah kajinyo, pai na lah kau jo tuangku tu, je. Kok ka sudah tu ambo banyak bini ambo lai. Asal kalau urang tuo-tuo je sadonyo. Namo tu mudo dah kama-kama lagi, lagi gedeknyo. Ko gigi asli gigi mak ko. Amak asli, amak asli. Ko bagagari mak tu. Gigi asli pi manggari-gari. Asli, asli. Nah, dah. Oke. Jadi waktu kita masih ada, Bapak Ibu, 20 menit lagi atau 15 menit lagi. Nah, kita bersihkan. Di kini langsung tes. Kito kalau ceramah ko, Bu, kini materi dikasih, kini langsung tes. Kalau sekolah ndak, dikasih materi 6 bulan baru tes. Itu namonyo semester. Kalau zaman kito dulu, Pak Wali, cacau, Pak Wali. Bagi tigo, Pak Wali, zaman awak. Zaman kini semester lai, per 6 bulan. Kalau ambo dulu 4 bulan. Cau pertamo, cau kaduo, cau katigo. Cau, cau, cau namonyo. Ah, terakhir evaluasi belajar namonyo terakhir. Ebtanas, evaluasi belajar tahun nasional. Ah, tu kami samo tu jawab. Nang ini, ini ndak. Ah, kalau macam mana ndak? Kini materi dikasih, kini langsung tes, kini langsung praktek. Tes langsung. Bapak Ibu, ulang baliak. Materi tadi, lai awak punyo ati? Iyo ka barasiahan ati sampai bulan Ramadan ko? Ah, lah jaleh dek awak ubek tadi nyo ndak? Kini tes. Sampiang umah awak, Bu, anak urang tu gadih, anak awak gadih pulo. Patang ko lah baminantu awak, minantunyo urang, minantu awak lai urang pulo. Lai, samo-samo karajo di toko ameh. Tahun patang ko, kironyo tahun kini, Bu, nan minantu urang tu lah mambali rumah 630 juta. Minantu awak indak, baranak je pulo tigo saminggu anak awak deh. Anak digalak deh di amai. Baa perasaan awak, Bu, bundo-bundo kanduang, dunsanak ambo, apak-apak, awak samo minantu, anak samo gadang, minantu samo galeh ameh, tapi nan urang ko lah mambali rumah anaknyo 627 juta. Anak awak beko ka mambali rumah, anak je lahia tigo saminggunyo. Baa raso ati, lai sanang ati? Ndak itu pertanyaannyo doh. Minantu urang lah mambuek rumah, minantu awak alun, baa raso perasaan awak? Lai sanang ati awak? Tando hatimu sangat bersih. Cek lai, sampiang rumah awak barasaki, dapeknyo mambali oto mewah. Dibalinyo Pajero Sport 832 juta, ciek Bapak Ibu. Ah, sampiang rumah awak bana, warnanyo putiah, BA-nyo 1935. Baa perasaan awak, Bu? Lai sanang ati mancaliak tetanggo bali oto Pajero? Hatimu sangat bersih, Bu. Alhamdulillah. Setelah Ibu tu ciek lai, Bu, suami Ibu bana, Bu, alhamdulillah, dapek istri gadih dinyo ciek, Bu. Lai sanang ati, Bu? Astagfirullah, sungguh jahat kironyo ati Ibu. Awak lah arok tadi tu, cek awak ko iyo barasiah hatinyo, Pak. Kironyo paling jahat. Kecek Rizik, ambo sobok jo Rizik di Makkah. Jahat. Paling jahat. Orang lain bali mobil, hatinya senang. Orang lain beli mobil, dia senang. Orang lain bikin rumah, dia senang. Giliran suaminya dapat, dia benci. Jahat. Baa perasaan Ibu, suami Ibu dapek istri cantik? Lai sanang ati Ibu? Kayo jahek Ibu tu. Ah, tobaiklah Ibu. Astagfirullah.